le maître d'école. Monsieur les Allemands, au détour d'un chemin, vous m'avez arrêté, les armes à la main. Je ne suis pas soldat, n'ayant pas l'uniforme. Vos édits sont formels, et je les avais lus. Je serai fusillé tout à l'heure. Au surplus, faites votre devoir. Je plaide pour la forme. Quand vous êtes venu en France, mon pays, j'étais l'instituteur de ces bourgs envahis. Comme on entend les bois gazouiller à l'aurore, le babil des enfants indiquait ma maison. C'est celle que l'on voit fumer à l'horizon, dans ce brasier, où tout un canton s'évapore. Ma femme était badoise. Oui, en ce temps serein, on pouvait naître encore des deux côtés du Rhin, sans s'égorger, sans songer aux représailles. Son cours ne traversait que mes rêves d'amant. S'il me séparait d'elle, il était allemand. Elle le crut français le jour des épousailles. Nous nous étions connus à Strasbourg. Je voudrais ne pas dire ce nom devant vous, étant prêt de retourner au Dieu qu'atteste ma patrie. Elle était protestante, et mon culte est romain. Mais le jour où sa main fut mise dans ma main, nous vîmes jurer tous deux la même idolâtrie. Les enfants l'adoraient. Ils m'aimaient bien aussi. Je n'ai pas toujours eu l'air fauve que voici. Le meurtre, voyez-vous, déforme le sourire. Et j'ai beaucoup tué. Quelques-uns d'entre vous sont des savants, dit-on. Je n'en suis pas jaloux, car j'ai fait plus de mal qu'ils n'en pourront écrire. Et pourtant que de joie mon humble métier, j'ai vécu de chansons pendant un an entier. Quand on entendait rire, on disait « c'est l'école ». L'enfant n'est bien souvent qu'un ange curieux, qui vient pour essayer la vie, une heure ou deux, et, qui la trouvant triste, ouvre l'aile et s'envole. Sans doute ils oubliaient chez moi le paradis, car tous m'étaient restés. Ce que je vous en dis n'est pas pour me vanter. J'avais cette chimère qu'à la longue, fût-il faible ou fort, blond ou brun, le ciel finirait bien par m'en envoyer un, dont ma femme serait le portrait.
et la mer. La guerre vint. Forbach, Rechtschaffen. Votre roi chantait louange à Dieu. Je ne sais pas pourquoi. Un peuple écoute un roi qui l'appelle à la guerre. Il serait fort aisé pourtant de dire non. Nous ne sommes point faits pour nourrir le canon. Je suis, vous le voyez, un esprit très vulgaire. Enfin Sedan. Un soir, les habitants du bourg sortent de leur maison. On battait le tambour. On court, on se rassemble au préau de l'église. Les vitraux flamboyaient aux lueurs du couchant. C'était l'heure où chacun est revenu du champ, où l'azur, comme on dit chez nous, sa fleur de lys. Le maire était monté sur un large escabeau et parlait. À la main, il tenait un drapeau où l'on avait écrit « Vive la République ». C'est au peuple, dit-il, qu'on en veut cette fois. On brûle nos hameaux, mais il nous reste les bois. La liberté s'y plaît, et c'est sa basilique. L'arbre abrite et nourrit l'homme qui se défend, amènera qui veut sa femme et son enfant. Car la femme au combat n'est plus que la femelle. Elle anime le mâle et charge les fusils, et le sang qu'elle verse en allaitant ses fils donne un goût de vengeance au lait de sa mamelle. Donc, en forêt, à peine il achevait ces mots, voilà que le tocsin pleure sur les hameaux, et que sous le portail ébranlé du vieux temple, le curé, soulevant une croix, apparaît et se met à marcher, grave, vers la forêt. C'était plus qu'un sermon, cela, c'était l'exemple. Il montait à pas lents, toussant dans le brouillard. Tous le suivent, tous vont où s'en va le vieillard. Le bourg abandonna ses misères au pillage, et, quand tout disparut au tournant du coteau, la forêt referma les plis de son manteau, puis la solitude entra dans le village. Moi, je les regardais, hébété, comme fou. Le tocsin gémissait sans relâche. Un hibou, qui flottait éperdu dans la brume sonore,
me parut ressembler à mon âme. Il tournait. Mon Dieu, la guerre sainte, est-ce là qu'on en est? Le sonneur, harassé, s'en alla vers l'aurore. Et la cloche cessa de tinter à jamais. Quand je fus seul avec la femme que j'aimais, je lui fis parcourir l'école jusqu'aux fêtes. À tous nos coins chéris, je lui disais, tu vois, regarde bien, c'est la dernière fois. Et j'y portais la flamme en détournant la tête. Deux jours après, j'étais à Bade. Ses parents pleuraient car ils sont vieux. Tenez, je vous la rends, leur dis-je. Son amour l'avait dépaysé. Voici les centiques de sa dot, comptez-les. Je n'ai pu rien tenir de vous, étant français. Et toi, pardonne-moi de t'avoir épousé. Je n'avais pas le droit de t'aimer. Je devais haïr tes grands yeux bleus, car l'amour est mauvais. Il a fait dévoyer toute la race humaine. Lorsque nous échangeons notre âme en nos baisers, c'est mal. Nos deux pays, ma chère, en sont lésés. Notre bonheur leur vole une part de leur haine. Enfant, pardonne-moi, car mon crime est réel de n'avoir lu ni Kant, ni Goethe, ni Hegel. Aux élèves qu'ils font, on reconnaît des maîtres. Sottement j'enseignais aux miens dans mes leçons. Le bon Dieu fit le fer pour couper les moissons. Et je faussais vos cœurs, aux naïfs petits êtres. Le fer est le métal de mort, sachez-le bien. La mort étant le but, le fer est le moyen. Il s'assouplit au meurtre et brille dans les larmes. Dieu l'a fait pour qu'il gronde et qu'il lance le feu. Aussi, mes chers petits, il faut adorer Dieu, qui pour vous égorger vous a donné des armes. Je leur dirai cela dans la forêt, là-bas, car j'y vais retourner. En ne te voyant pas, ils vont me demander « Mais elle, où donc est-elle » Je leur expliquerai qu'il ne faut plus t'aimer. Et, si je puis le dire enfin sans blasphémer, que tu n'étais ni bonne, ô mon ange, ni belle. Adieu donc, chère femme,
Adieu jusqu'au revoir. L'amour n'est que la vie. Il n'est pas le devoir. N'importe où je mourrai, c'est ici que j'expire. Je n'ai plus retenir mes sanglots étouffants. Son père m'avait pris les mains. Pauvre enfant, disait-il, vous payez les gloires de l'Empire. Qu'il fut long le moment qui nous tint embrassés. Il me semble si court à présent. C'est assez, dis-je. Mais tout à coup je vois pâlir ma femme. Au geste qu'elle fait, nous devenons tout blancs. Que ferai-je du fils que je porte en mes flancs? Cria-t-elle. Ah, monsieur, la guerre est bien infâme. Il en est parmi vous qui sont pères, mais moi, je ne l'avais jamais été. Si votre roi savait ce que l'on souffre, il prendrait le cilice. J'étais père. Chacun m'entend, et je devais mourir sans le voir. Lui, pourtant, je tombais net. J'avais épuisé le calice. Quand je repris mes sens, je vis le vieux Badois à mes côtés. Va-t'en, me dit-il, tu le dois. Fais plus que ton devoir, jeune homme. Pour le faire, tu méritais ma fille. Elle est veuve, c'est bien. Mérite ta patrie à présent. Citoyen, venge-la. C'est ton droit. Et je te le confère. Je partis dans la nuit. Mais lorsque j'arrivai dans mon pauvre pays, je crus avoir rêvé. Des cadavres blêmis pourrissaient dans la boue. Des chevaux éventrés craquaient sous des caissons. Et des chemins affreux s'ouvraient dans les moissons, au sein des épis mûrs qu'avait fauché la roue. Le village n'était qu'un brasier. Au milieu, le clocher, nous tombait comme des pleurs de feu, semblait prendre à témoin l'Éternel dans l'espace. Je ne vous peindrai pas ce que vous avez fait, mais quand je vis cela, je compris qu'en effet, vous vouliez à jamais germaniser l'Alsace. Alors je me blottis dans l'ombre et j'attendis. Un hulant s'avançait à cheval. Je bondis. En croupe, il lui volait son fusil et ses balles. Il en avait 40. Il n'en reste que 8. Nous ne tirons jamais qu'à bout portant la nuit, car la guerre sacrée a des lois infernales.
Et nous sommes 500, messieurs, dans la forêt. Quand l'un de nous est pris, on le venge. On pourrait compter plus d'un malade, hélas, mais pas un lâche. Les petits sont souffrants. Notre vieux curé a cessé de tousser. Nous l'avons enterré dans la première neige. Il est mort à la tâche. Aujourd'hui, c'est mon tour, et je ne m'en plains pas. J'ai trop vécu d'un mois sur terre. Je suis las. Mon malheur n'est pas l'excuse que j'allègue. Hâtez-vous, car je crains de douter de mon Dieu. Donc, on joue. À jamais vive la France. Fait. Quant à mon enfant, monsieur,